Wow. Yes, this is real me. Thấy cả lại ở đâu Chúng ti nó với bạn này. Tại thì em ơi thế sao ya sao sao? Ăn thịt là ăn ngon này kì. Tabok lại. Kha, tụi bay alo, tụi đi chơi. Because mama saya darah saya po. Hôm nay bao anh sister bay anh missing Bujakha. Lily bay ra aku lo chung rutu goi maya ongjang bono to chung tabok khai tungjang bising go chini room bising go tungra diwali le aki sa blog ko kok saga nele to Lily no room bising go khai tungjang no sa bay ra khol de hin rutu goi maya se toy lama chini nuk to ma toy tuya de chini nuk to lani toy lama butok toy lama butok toy maru to khana na abo ungkha tokte bai alu buna khai mani so ani sister ara khai chani muchu go hinai to buna khai ro kha butoi larok chia ang sadunggo phai mai jadok eble nong jang no takte bai alu buna khai ja to imo khai mosor wali chani bago imo mosor yok jak thogo ye mirchi phenok sungja phenok phanok to chung nai tung rok hinam kha phanok ga bing yok to ma hin phanok phantok जे थका आलू बुना खाइनाय तक्ति बे आलू से जा तुम दालो योगोय मसर उलोय मोय दुगोय से जानाय मैखान मासागला वाव ang birar-birani muchukha picnic chani muchukha borolai ani aphagrok monisa koilara tuli didigara didigira jinia minisha angcho bokhayani bobase beriyo bekhani sister ma nokhase majang pakai kau je kupul tabok ani basak sakao kalai phaino hinai asuk je nokhama sang jago ang chini nok sakao nokhama cha khaino go e cream no kosol to hello kulum ka jotona ang tasingjimi ani Bakhan suya badi se nai jago ne mokol ne mikhibo kangjiya Yes, this is real me. So sometimes toro kayang birar mai unkijak tomni bagoi moi lai songjak tumgo phanok but aro moi porsap jogalai jani hinai to tokte bai alom no songka songbai mai jakha to makhango sulia aro to dada no mai jogalai halka phanok songjak to bukhaya dada khai office ro gar khai buna khai alu omno tilangya tomni bagoi bono bachi khai re halka alu yeah lake hello khulokka jotno welcome back to my channel bye jebo ani video no tamu nai tondo ara jebo ani video ko like subscribe comment no khalai dok so tamu bazar thangano bazar kisa kam tongo ani job blog apply khaini rok bagoi photorok tarpore kagoj potrorok kisa thikai lai gano তারপরে কিছু বাজারও খাইতো তো মামানিবো কিছু শিক্ষা যাকতো তো বাজারও থামিয়া সব রগ বাজার করে খাই তারপর जों বাজারও খাই মালাयो बेफोर जादा बफिस थांगो मामानिबो शिक्षा जाखाय तो आनि हेलरंबो गामियाव
Cima tantai kalaya royu le imo choi mong khade Manda Bakhan Chantiri Robi Bandai Gulapi wow gulapi wow tumi gulapi hey bisa tadi ana ke saya selesai ding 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 Ăn thịt là nông nai cây. Ima khalai ani chechoi ni bahanok che ani bu chechoi fle bakhai ani mama ni Tani to tabu chechoi ro phaika chini no ko 3 hours later. Plate tu ni so tuli boni ni no chobo no phai Umay ơi tao bông may chẳng ăn tao bông may chẳng ăn Manda Bakhan chung cha cắn cái la yok cha sorry cắn cái la đào lo bứt tới khai cha mui bol lai rok mui buji lai rok chobai rok phanok rok mama phanok bol rok aro phanok kisa pai toi phai ja to mama aro phanok chara bol dong Oma tam bana de hả bana de obo Mosor, cara dong bo bar presaka. La la, सबसे प्यारी कार मामा मेरी मामा 8:01 p.m. Mama nabuka. Mama nabuka. Tabukai kisah Ad kayo